I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi, wa e sniawbha ki pulit ya u delivery boy da ka thuk thuk. Tæ ki yi ki kitæ ki pulit, wei wei le e ki ya utæ u delivery boy da ka thuk thuk. Tæ ton ap ya kani ka khubor haduh wa kut, khnang wa yow tip ya iwa sakhiat. Tæ yow krum de yow pynslem, ton sdang i direct cha ki khubor. Ha iwi ne i jia wa sniawsuk iwa da jia ha Madhya Pradesh, hei wa da em katto katni ngut ki Indore police officer, da thied motorbike ki ya u delivery boy u wa 22 snem yrta, u wa kreh ha ka online food delivery service wa tip kam ka Zomato, hadien wa da yoo kiwa kreh chitom u wow pynpoi bam cha yung ki bru da ka bicycle. Neiliang u wa in charge ka Vijay Nagar Police Station u Tezeb Gasi, da ong u ha ka sngi Monday wa da dep pait bniah bha u ya utæ u delivery boy u wa da tip pyrtuit kam u J Halde, wa kreh chitom u khlem sangeh, hei wow pynpoi bam cha yung ki bru waroh chi sngi da ka bicycle ha Madhya Pradesh. Hadien wa da klam ki pulit ya utæ u delivery boy, da chem kiwa kiwa ha yung ha sem yong u chem jingeh bha ki hei liang ka poisa poi line, wei mem poisa u wow thied motorbike. Kamtæ u Ghazi wa kiwi won ki police officer ka Vijay Nagar, da ya kynchew poisa ki yow su ya ka initial payment ha ka automobile showroom dep tæ thied bike ki ya u Halde. Katkam wa ong da ki pulit, u Halde da ong u, wa o won wow su ya ka poisa namo ka installment kawa dang sah. Ha wa pynsniaw u yei sniawnguh ya ki pulit hajrong iwa da leh bha ki ya u, da ong u wa mynchwa jooh deliver ne pynpoi u kamwa ynru phra parcel i bam da ka bicycle, tangwa kattæ won da ye u wow deliver haduh 15 20 parcel i bam heipor miet, kat wa da lai u cheitu cheini da ka motorbike. Haduh katwon sniawsuk wa stad pyrkhat kitæ ki pulit, kiwa da smat wow yarap ya utæ u khynnah u wa chem chitom chem jingeh, wei le u wa kreh chitom hei wow pyndap pynkot ha yung ha sem. Tæ e wow Blai Kynrad wow emlang wa ki, khnang wa yow ye chooh chooh ki u leh ya kam itæ i kamwa bha hapoh ka ri. Tæ du kini donhi kiwa kwah u pynsniaw cha phi, khublei chibun, ya chem wan i ha ki khubor wa daw wan.